Үтүө күнүнэн эһигини кытта буолабын Ольга Дьяконова, ыччаты уонна дьиэ кэргэни өйүүр психологическай киин практическай психолога, социальнай педагога. Бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт буолар оҕон сэттэ саастаах оҕону хайдах уонна тугунан билиэхпитин сөбүй кини оскуолаҕа бэлэмин. Сөп. Оһо курдук биһи оттон этэр буоллахха оҕо бэлэмэ сыл ахсын этэргэ дылы уларыйан иһэр билигин ирдэбилинэн. Ол эрэн оттон бу оскуолаҕа бэлэмнэнии уопсай этэр буоллахха төрөппүттэргэ сыл аҥаарыттан уонна сыл инниттэн бэлэмнэнэр ордук. Олох кыаллыбатаҕына сыл аҥаарыттан диэн этэллэр. Ол гынан баран билигин бу билигин бириэмэтэ тиийэн кэллэ, олох актуальнай тиэмэ буолла. Ол эрэн биһиги оҕолорбутун эмиэ бэлэмниирбит эмиэ ирдэнэр. Оттон биһиги оҕобут бэлэмин хайдах билиэхпитин сөбүй? Психологтар уонна педагогтар этэллэринэн хас да хайысха баар. Бу оҕо бэлэмин билэргэ бастатан турар этэр буоллахха интеллектуальнай, психологическай, социальнай, мотивационнай, эт-хаан өттүнэн логопедическай билигин эмиэ киллэрэллэр сөп. Тоҕо диэтэр оҕолор бары да билэргэ курдук саҥарар саҥабыт сайдыыта миэхэ элбэҕи кэпсиир. Сөп. А то уопсайынан булаҕына интеллектуальнай өттүгэр этэр буоллаха биһиги познавательнай процесстарбыт, ол эбэтэр өйбүт-санаабыт манна киирэр. Биһиги оҕолорбут бу этэр буоллахха манна киирэр эбит болҕомтото, мышлениета, өйүгэр хаттыыр дьоҕура ол эбэтэр памята манна барыта киирэ сылдьар. Онно этэр буоллахха эмиэ ахсааммыт, бу ылыныыбыт, барытыгар бу задачаны ылыныы диэн буолар буоллаҕа дии. Ону таһынан тулалыыр эйгэни төһө билиибит диэн буолар. Манна эттэххэ оҕобут биһиэнэ аатын толору этэр буолуохтаах, ийэтэ аҕата ханна үлэлиирин, хаһан бэйэтэ төрөөбүтүн, ону таһынан дьыл кэмнэрин араарыахтаах, хаһан хараҥарарын, сарсыарда холобура утуйан турдаҕына ханнык күн буоларын бу сарсыарда, күнүс, киэһэ диэн кинини араарыахтаах. Сарсыарда сырдык, киэһэ хараҥа. Ону таһынан антонимнарга киирэр буоллахха, улахан кыра, суон синньигэс, инник курдук араастаан эмиэ ыйыталаһыахха сөп. Холобура, кутуйах кыра, слон улахан, туохпут күөл кэтит, сүүрүк синньигээсти. Оннук курдук эмиэ кыра-кыратык ыччанар эмиэ ыйыталаһыахха сөп. Ону таһынан памятка киирэр буоллахха, холобур, аһыы олороммут саахарбытын иһин ханна эрэ ууран бараммыт туох уларыйбытын ыйыталаһыахха сөп, кимиэхэ туох тиийбэтин ыйыталаһыахха сөп, ити эмиэ болҕомтоҕо буолар. Ону таһынан классификация, анонимнар барыта манна эмиэ киирэллэр. Өйүгэр хатыыр дьоҕуругар эмиэ же хоһооннорбут эмиэ киирэллэр. Сөп. Онтон психологическай бэлэмҥэ этэр буоллахха, биһиги оҕобут эмоциятын сөпкө туһаайара уонна дьону кытта алтыһыыга кини бэлэмэ диэн буолар буоллаҕа дии ис туругунан уонна моториката эмиэ киирэр. Ол эбэтэр биһиги илиибитин тутуубут, бу барыта эмиэ психологическай туохуга биһиги мэйиибит үлэтин эмиэ көрдөрөр. Социальнай өттүтүгэр киирэр буоллаха кини бэйэтин көрүнэрэ, кыһалҕатын быһаарара, режими тутуһуута, сөпкө утуйан туран, сөпкө утуйан дии уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ кини тахсыыта бэйэтин подачата буолар. Кини кирдээх таҥаһынан барар дуу, дьиэтээҕи таҥаһы дьиэҕэ кэтэбин, бу оскуола таҥаһа формата бу маннык, миигин бу маннык общественнай сиргэ сылдьарбар мин сөптөөх нуорманы тутуһум буолар. Онтон мотивационнайга киирэр буоллахха, биһиги оҕобут оскуолаҕа интэриэһэ буолар. Кини бэлэмэ. Кини оскуолаҕа барабын уонна мин онно баҕалаахпын диэн сөп. Манна тун этэр буоллахха фугуос өттүнэн. Билиҥҥи туругунан мотивационнай саамай ирдэһэллэр. Кини мотивационнай өттүнэн бэлэм буоллаҕына, интэриэстээх буоллаҕына кини бэлэм диэннэр ити алтала саастаахтар эмиэ биэрэллэр. Ол гынан баран оттон эмиэ бу манна этэр буоллахха физическай готовность өйдүөххэ наада эт-хаан өттүнэн биһиги оҕобут ноҕуруусканы тулуйара. Сөп. Тоҕо диэтэххэ биһиги оҕобут эдэргэ дылы хас да киилэ тэркэл кинигэлэри соһон тиийиэн наада оскуолаҕа. Онну таһынан эбии биһиги бу остуолга, паартаҕа олорон эрэ үөрэнибит буолар. 45 мүнүүтэ, 40 мүнүүтэ кини тулуйан олорор буолуохтаах. Ол аата сиэһэ бэлэм буолуохтаах. Сөп. Илии атаҕа, илиитин атаҕын сайдыытыгар эмиэ маны этиэххэ наада, координациятыгар физическэй нагрузканы кыайар буолуон наада. Доруобуйатын кыаҕа диэн буолар былаайа. Онтон логопедическайга биһиги бу манна киллэрэбит словарный запас, ону сөпкө саҥарыы. Саҥарар саҥабыт биһиэхэ билигин уопсайынан кыһалҕалаах буолла. Наһаа элбэх оҕо логопедическай өттүнэн сайдыыта бары билэрбит курдук коррекцияҕа наадыйар диэн булар буллаҕа дии. Бу манна биһиги төрөппүттэргэ оттон этэр буоллахха, эрдэттэн бу дислалияны холобура дислалия буотах туохтаан атаахтатан саҥарыы буолар булаа дии. Сыыһа толоробун, логопед буолбатах буоламмын. Ону буллаҕына эрдэттэн олох сөпкө саҥара сатыахпытын наада оҕолорбутун кытта тугу ирдэһэрбитин, тугу баҕарарбытын толору этэр гына уонна толору эппиэти ыларга эмиэ дьулуһуохпутун наада. Сөп. Ити курдук итинэн эмиэ бэрэбиэркэлиэххитин сөп. Болҕомтоҕут иһин махтал. Бары оҕолоргут бэлэм буолалларыгар баҕарабын.